Технологисем аталаннӑ тапхӑрта вӗрентекенсем ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме, хӑйсен ӗҫӗнче ҫӗнӗ хатӗрсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче лаборатори уҫӑлнӑ май ҫак майсем тата та ытларах пулӗҫ. Мӗне вӗрентеҫҫӗ-ха кунта студентсене? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Студентсем лекцири тата кӗнекери терминсене малтан хут ҫинче кӑна курнӑ пулсан, халӗ вӗсене ӗҫре те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем пулӑшнипе яшсемпе хӗрсем электротехника тытӑмӗнчи ӑслайсене ӑша хываҫҫӗ. Кроме того, что у тебя есть хорошая теоретическая практика. Пирӗн лайӑх теори практики пур. Ӑна халӗ ӗҫре те курма пултаратпӑр. Урӑхла каласан, предприятисенче тата станцисенче мӗнле ӗҫленине те хамӑр куҫпа куратпӑр. Пӗлӳ ҫуртӗнчи лаборатори ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Ҫак пысӑк шкафсемпе оборудованисене промышленноҫ тата энергетика предприятийӗсенче усӑ кураҫҫӗ те. Елена Захарова Мускаври аслӑ шкулта бакалавр дипломӗллӗ пулнӑ. Магистр пӗлӗвне вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче илет. Вӗреннӗ вӑхӑтрах республикӑри пӗр предприятире ӗҫлет. Пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра професси алла илни ӑста специалистсене хатӗрлеме май парать те. Кунашкал лабораторисем аслӑ шкулта йӗркелени ҫулсерен ҫӗр-ҫӗр хатӗр специалист кӑларма пулӑшать. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енри предприятисем ҫӗнӗлле ӗҫленӗ май унта калӑплакан продукцие туянакансен шучӗ те ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри заводсем тӗнче шайӗнчи предприятисемпе тупӑшса ӗҫленине пысӑка хурса хакларӗ. Чи кирли вара, малашне аталанма майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пурӗ 11 лаборатори. Вӗсенче электротехника кластерӗсемпе пӗрле уҫнӑ та. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Павел Иритков.